Amri constituency keparlo Durong LP School along patumi arni niphai 21 arni Amri KSA aro pen patirpi ponsi Education Awareness Program mate lo kecharli ahin cheroktok amei kedengpon. Labangso along KSA Amri aro ameiphu Ajit Rongphar pen mei chepahemphu ponsi mei along mesen mesen alamthe rat aphan thanpon. Mei along KSA Central Committee klembang Rensing Rongphar, Hamren District Committee Games and Sports Secretary Babu Singh Milik lapen Durong LP School Teacher Headmaster Mensing Tokbi, rat sai klembang Dorsing Terang pen danglok penang an KSA along klemrappet kethe keding atum ta chetongdunsi mesen pen mei pechunpon. Labangso along kosonsi Amri ahavar arat osomar atum ta toklang anatthu kapachihungdunji lapen kemesen atovar api apo atum aphan kevanpi thekji ma lapen ansose toklang amo anatthu kapachihungji aphan tame alanglitum pen Durong arat atum aphan thantekang. Atum a-Karbi akhei atum ta kapaphit ho pen puthot aphrang kevangji aphan pulote kangpingkuk aluti along pen puthot kathe-ang aluti kevanji aphan pulote ilitum toklang acharli abangke akenangsot. Lasi abangphutin adon ahem hum atum api apo atum pusitame labangso toklang kapacharliji aphan asomar atum abangke bor-iponpo pusi pini labangso education awareness program pen ilitum kapadopon pen ilitum ningtheponlo. Along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen dak koson ma ilitum asomar kethek ne kere ne lo kacharli ne api apo pen danglok osomar atum kosonsi dak cheroktok pen lo pathekji ma, labangso amei si pi dak alangtum KSA atum kevang. Lasi penang an Karbi Lo Charli Asong tiripi amei pen danglok ato dak Amri aro asong an chingrumsi alangtum an penang an abidi sori pikanglo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.